Hais nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm na. Ces tam sim no kuv twb mus txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm na yom. Tiam sis yog kuv ib leeg mus xwb os, tu tu siab li na yom, tsis zoo li xyoo tas los es muaj wb ob leeg tuaj lawm na yom. Hnub no ces nws twb yog lub tsiab peb caug, yog hnub xiab plaub lawm os. Nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub zos no ces yog teb chaws toj siab xwb ces no no kawg nkaus li na. No no kawg nkaus li ces kuv thiaj li tsis mus tim tshav pob na yom. Ces tam sim no kuv coj nej mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub vaj lub tsev seb nws zoo li cas na yom. Tu siab heev li os, lawv xyoo no tuaj txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv los tsis muaj kuv tus txiv nrog kuv tuaj ces tu tu siab. Nyob pem tsev los tsis pom nws, tuaj txog ntawm no los tsis pom nws ces tu tu lub siab li os lawv. Ces tam sim no kuv coj nej peb mus saib kuv niam nkawd lub vaj lub tsev seb nws zoo li cas na. Ntawm no ces nws yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev nyob hauv no. Ntawm no ces yog kuv niam nkawd lub vaj zaub na. Nyob zoo, tam sim no ces kuv yuav coj nej mus saib ntawm kuv niam nkawd lub tsev seb lawv lub tsev nws zoo li cas na yom, ces peb mus ua ke na. Ntawm no ces nws yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev tso nplej thiab tso pob kws na yom. Ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev uas nkawd nyob ces yog lub no na. Nyob rau ntawm kuv niam nkawd no lawv cog tau ib tsob paj txiv duaj zoo nkauj, tab tom tawg paj zoo nkauj heev li os. Nws muaj ob tsob tiam sis ib tsob tawg paj xwb, ib tsob tsis tawg na. Tsob paj txiv duaj ntawm no mas nws zoo nkauj heev li os. Tus no ces nws yog kuv tus niam hluas na. Ntawm no ces yog kuv niam nkawd cov tsev qaib tsev npua. Kuv niam nkawd nyob rau lub teb chaws toj siab xwb na. Nws yog ib lub teb chaws toj siab cua tuaj laj ntxiag xwb, no no kawg nkaus li ne yom. Lawv nyob ze ze tej hav ntoo li no xwb os. Nyob rau sab phuj tim uas nws muaj ib lub zos loj heev li na. Lawv tab tom mus dhia pob rau phuj tim lub zos tid na yom. Lub xyoo tshiab no ces muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li na. Kuv na, kuv ces kuv ib leeg tuaj saib niam tais yawm txiv xwb mas kuv tu siab tshaj plaws li os. Yus xav mus tsev los tsis muaj neeg thauj, yus xav tuaj tsis muaj neeg thauj li mas xyov li lauj.